oleme Tais endiselt ja laua peal on valik erinevaid puuvilju, mille me oleme ostnud kokku tänavalt ja kohalikelt turgudelt. Ja nüüd me teeme niimoodi, et ma räägin, et mis need puuviljad kõik endast kujutavad ja kuidas need maitsevad. Ehk et see on nagu vol 2 sellest eelmise korra Tai duriani maitsmise videost, aga duriani me seekord ei ostnud, sellepärast et ta ei maitse ka eriti hästi. Nii, aga mul on väike spikker ka kõrval, sellepärast et ma ei ole üldse kindel, et mul kõik need nimed meelde jäävad, mis meil siin laua peal nüüd on. Aga võib-olla alustaks siis puuviljade ülevaadet kõige tuntumatest puuviljadest ehk et mis see on? See on roheline mango. Tegelikult on täiesti tavaline mango, et tänaval müüakse 2 värvi mangosid peamiselt. Ühed on rohelise koorega, teised on kollase koorega, aga maitse on mõlemal sama. Võin korra lõigata siit koore pealt, et oleks näha, et sisu on endiselt ikkagi kollane. Ja maitseb nagu mango ikka, ehk et üsna tavaline. Nii. Võtame järgmiseks ühe tuttava puuvilja, selle nimi on papaia. Papaiat on meil ka Eestis saada, aga see papaia on päris magus, ehk et kui maitsta, siis ta meenutab natuke sellist hästi pehmet melonit. Jah, melonit. Nii, mis meil veel siin on natuke tuttavamat ja äratuntavamat? Seda tähtvilja, seda on ka Eestis saada. Mina lõikasin siit juba ühe tähtviljatüki ka ja see on pigem selline hapukas. Hapukas magus, aga ma ei tea, niisama ma seda ei sööks ilmselt. Nii, mis meil siin veel huvitavat on? Seda vilja mina proovisin esimest korda Indias käies ja selle nimi on inglise keeles custard apple. Tai keeles on noina ja eesti keeles on suhkruõun ja sees see näeb selline välja, aga ta on hästi-hästi magusa maitsega, et siin on mingid seemned ka sees, aga tekstuurilt ta meenutab sellist hästi magusat pirni. Selline mega hea maitsega vili. Nii. Lähme natuke rõvedamate asjade juurde. Selline vili näeb välja natuke nagu kiivi, selline pruunikas, puudutamisel kergelt pehme. Seest näeb välja selline, aga maitseb nagu keedukartul meega. Täiesti selline keedukartuli maitse, kuhu on pandud peale mett. Ja ausõna, ma ei taha seda maitsta, sellepärast et see on minu meelest nagu kõige jälgim puuvili siin praeguses valikus. Aga ma maitsen ikka. Ei ole hea. Nii. Mis meil siin veel on? Aha, okei. See on snake fruit. Ma ei tea, mis see eesti keeles on. Ma ei leidnud seda ka Google'ist. Aga kutsutakse ka salakiks. Ja seest, kui see ära koorida, mis see sisu näeb selline välja. Sees on seemne. Ja maitselt ta meenutab natuke tatlit, aga natuke sellist nagu haput tatlit. Ei ütleks, et nagu kõige suurem lemmik. Nii, mis need näevad mega nunnud välja? Need on rambutanid. Rambutan on selline kropelise koorega, aga kui see katki lõigata, siis sees on selline vili. Ja tal peaks olema seeme ka veel sees ja maitseb natuke nagu viinamari. On hästi hea maitsega. Selle nimi on mangostan ehk mangostiin inglise keeles ja seda on tegelikult hotellidesse keelatud tuua. Mitte sellepärast, et see lõhnaks, aga sellel on selline punane paks koor, kui see ära koorida. Ma tegin seda eelnevalt, et mitte väga ära reostada siin hotelli. Ta jätab hästi tugevad punased plekid igale poole ja need ei tule enam pesus välja, aga sees on mingi selline plönn, millel on selline hapukas magus, natuke ploovi meenutav maitse.
Eestis ma olen ka neid näinud. nii, see on üks Andrese lemmikutest ehk oksevili. Tegelikult selle nimi ei ole oksevili, see on passion tegelikult, aga Andres kutsub seda okseviljaks, sellepärast et noh, ütleme niimoodi, et mõningane sarnasus on siin olemas. Maitselt on selline pigem hapukam, et meenutab natuke nagu ananassi, millele on pandud peale sidrunimahla. Aga ma ei tea, minu meelest täitsa okei, jookidesse pannakse igale poole seda. Nii, mis meil veel siin proovimata on? Ahaa, see on longan. Ma ei oskagi öelda, mis see nagu eesti keeles võib olla, aga põhimõtteliselt see on ka nagu natuke nagu rambutan ja nad peaksid olema sugulased. Aga kui see nüüd ära koorida, siis siin on samasugune nagu viinamari sees. Nii. Selline seeme, aga maitselt meenutab täiesti viinamarja. Nii, ahah, see passion, see oli see, eks ju. Nii, ja nüüd mul on 2 dragon fruiti ehk, ma ei tea, draakonivili. Ja nendel peaks olema väikene erinevus, ehk et kui ma lõikan selle pooleks, siis peaks tulema vist punast värvi. Maitselt on nad üsna leebed, et ma ei oskagi öelda, mida see meenutab, selline kerge nagu täiesti neutraalne, nagu natuke melon. Nii, ja see tähtvili, mitte tähtvili, see on draakonivili, pitaia. See peaks olema nüüd valge seest, ongi valge. Ja maitselt on nad nagu täiesti samad, et jah, need viljad me ostsime kohalikult turult. Kokku läksid maksma umbes 10 euro ringis terve see hulk. Nende viljadega saab igasuguseid kokteile ja selliseid asju teha ja seda pakutakse ka igal pool tänaval. Nii, aga kui ma peaksin valima oma lemmiku nende hulgast, siis ma arvan, et mulle meeldivad need rambutanid. Väike rambutan on siin kasvamas küljes. Ja tähtviljad on ka, mitte tähtviljad, need draakoniviljad on ka, sellepärast et need näevad nii ägedad välja lihtsalt. Aga maitse poolest mango meeldib mulle ka. Vaat, tänaseks siis nii palju.